Er bir neşirniñ maqsadı, sayısını, tirajını arttırmaq. Ve biz de, Qırım gazetiniñ muarririyeti, bunıñ peşindemiz. Ve, elbette, pek ister edik, bizim yıl-yıldan, ay-aydan nushamız artqanın. Mına biz kelecekte, kelecek yazda 30 yılını qayd etecemiz. Bu yılı, bu sene yazda biz eki biñinci nomerimiz, sanımız çıqqanın biz er vaqıt tırışa edik, gazetimizniñ yañı seviyege kötermeye ve tırışa edik oña devirge has olğan böyle bir nefes, ruh, maneviyat, böyle bir siyasiy talapçanlıq ve milliy ömürde olğan bütün ve milliy ömürni eñ böyle bir qaynağan, eñ elverişli, eñ semereli, eñ zengin taraftan köstergen vaqialarnı aks etmege. Bizim müellifimiz bu tek mında çalışqan jurnalistler degil. Bunıñle beraber bizde onlarnen cemaa, böyle mühbirlerimiz bar. Olar bizge muntazam sürette yazıp turalar ve olarnıñ yazıları bu kerçekten de halqnıñ aks sedası. Fursattan faydalanıp, pek ister edim ki, bu yayınnı eşitken, diñlegen vatandaşlarımız Qırım gazetiniñ mündericesinen tanış olıp, oña abune olıp, bizim oqucılarımız, bizim büyük qorantamızğa qoşulğanların ve bizde basılğan fikir-mualâzalar, haberlernen tanış olıp, bizim halqımıznıñ ileri insanları olmasına çağırar edim.